sam pljuo druge žene, zbog tebe me je odvodila policija, zbog tebe sam izrezao vene, po noći me je mučila polucija, šikove sam gasio po grudima, zbog tebe su me stavili pod bravu, zbog tebe sam se tučkao sa ljudima i boce razbijao po glavu, zbog tebe su mi crni dani, ne znaš da sam Bogu skrivio, zbog tebe sam se probudio u Ljubljani, zbog tebe sam deliriju doživio. Dobar dan. Uživajte ljudi, spremljate utrku, bit će jako dobro. Zbog tebe sam oronuo u licu, zbog tebe su mi razbili arkadu, čikove sam gasio po grudima, zbog tebe su me stavili pod bravu, zbog tebe sam se tukao sa ljudima i boce razbijao o glavu. Ne znam, super mi je to, evo malo ćemo tu stajati gledat, bit će valjda sve okej. I like it very much. Shaggy is rocky, but I like it. Staza odlična, pripremljene su bile napravljene sa strani Trbola stvarno odlične. Puno ljudi, puno kamenja, bit će onda odlična utrka, tako da ja sam zadovoljan. Oh, it's amazing. The track's pretty brutal, but the scenery and stuff's amazing. I'm definitely coming back here. It's great. Morajo biti nadarjeni za to, ne? Malo norci bi rekel, pol pa trdo delo, ne? Pa pravi treningi, zdaj vseh skrivnosti vam ne smemo povedati, ne? Da ne bo še drugi tako dobri, no. Ekipe so, šta da kažem, baš dobre i ti Ferdina isto kaže. Štrik se zakreše pod mojom težinom, visim na oduševljenje svih. Dobila je zadovoljena tišinom, ostaje 1-0 za njih. Gledajte na TV-u kod kuće. 200 metri batude, onda greš u Bošku, počne miljari 100 škalini. Jedna grota, druga grota i onda puno grota. Dojdeš na švalc i onda biš treba pedalat do kraja, uglavnom ne moreš pa sedeš dole, počineš i to je to. Svoje, pogledaj ovo, gdje je ova dva? Pare. Sve razvali. I sad ja moram ići voziti ako ne skiram. Došao sam na drop i nemam pojma, cijeli bajk je roknuo pod. 2 monocikla od jednoga bicikla. Malo mi je pedala pukla, ali nema veze. Bolje nego da imam 2 bicikla ako on. Pola je šlo u osmicu i to je to bilo. Novo ćemo kupiti, snaga klade valjama, ovo neće zravnati. Pa sam namekao u neku graju dole iza zida. Prvi put učiti u utrci ludilo, a za ono drugo to ćemo otkriti u pogodnom trenutku, vidit ćemo. Pa još ne razmišljam pretjerano, trudim se, idem prvo voziti pa ću onda razmišljati. Mislim da ne postoji bolji trenutak, bolja ekipa, bolji ambijent, bolji mi.
nego da se ovo sad desi ovdje. Budimo, Još ne znam rezultate, ali nadam se da sam brže od Robija, tada će biti sve najbolje. Da sam malo manje zračnica izbušio bi bilo dobro. Da jedna ispred mlada, ispred mene, bi trča za njom ko lud. Trebaju dobra kompanija, to su ovako ljudi oko mene i dobra roba. Hoćete da reći još nešto, sad ćete vidjeti. I dobra kuhača. Neko drivo smo imali za popiliti, neke ulike malo regulate, ali smo riješili sve. Totalno slučajno, nije zapravo niti trebalo biti. Na pola stazi sam mislio neće biti uopće, gotovo je sve, ali donji dio sam stvarno uletio, projurio, rekao možda i evo sekunda. I'm really happy about the win. I don't expect it, but I feel so happy. Da, odlično se vozili, oduševljen sam, evo. Tata je jučer otrčao 100 milja Istre. Ne, nisam 100 milja, 69 km. Utrku 100 milja Istre, tako da sam ja još luđi nego... Sve je super, zadovoljni smo, puno takmičara, vrijeme izdržalo, staza odlična, zadovoljni svi, hrana dobra ovdje, brodeci, džabe, pivo, tako da šta želimo još bolje. Plišani je zeka, životinja meka, kad hoću da spavam, on me uvek čeka. Pozdravljam mamu, tatu i sve koji me znaju, sve u studiju i režiji. Srce me strahovito zebe, ne pomaže mi ni opijanje.